Kim Jakobsen 24-nik ukiulik Ilulissarmiuuvoq. Inuusuttuuvoq piumassusilik nipilersornikkut qiimmaruttulersoq. Kimmip timersortarnera rappimillu erinniorluni taalliortarnera pillugu ilisaritissavarput. Tassa uanga Kimmimik ateqarpunga, 24-nik ukioqarpunga. Taavalu imatut ulluinnarni kammalaatima nalunngisammalu taasarpaannga, eqqumiitsuliortut atera Kim OTX, tassa taamatut ilisimaneqarpunga, taava immaqa Maniitsormiutut Kimmiaraq, taava kammalaatima nalunngisamma taava tassa taasarpaannga. Tassa Sisimiuni Arctic Soundsi tassa imaappoq nipilersortartut assigiinngitsut 30, 40 missaaniikkunarput Sisimiuni Musikfestivalimi qaaqqusaanikut. Taava tassunga qaaqqusaavunga januaarimi. Taavalu akuersillunga tassa qilanaarlunga soorlu uannut alloriarnermik pilersitsisinnaammat. Taava tassa taakaniippunga aprilimi. Taavalu workshopinut ullut marluk peqataallunga taalliornermut. Taava taamaasinnarluta aperiteriasaarpugut tallimanngorneq unnuppat maannami peqataasinnaanerluta tassa appisimaarluta, taava akuersuugut Ivinnguarlu appillutalu ulloq taanna. Meeraallungalu erinarsorneq tassami ila taallat assigiinngitsut tusarnaassallugit nuannarisorujussuugakkit, taava folkeskolerallaaratta erinagippallaartorsuunikuunnginnama taavalu kisianni taalliorneq soqutigisaralugu. Taava tassanngaanniit taalliorneq soqutigereerakku immaqa katakkusunnagu rappimut nuunnikuuvunga, taava tassanngaanniit rappimi tassa taalliorneq aallutaalerlugu. Soorlu rap? Tassa imatut erinarsorsinnaannginnikuuvunga tassami qanoq oqassanerpunga, erinaluusannikooriarama immaqa taalliorneq soqutigereerakku taava nuannaartuarsakka rappertartuullutik, taava uanga nammineq eqqarsalersimavunga, okay, immaqa piginnaasaqarfigaara taava tassa rappimi taalliorneq aallutaalerpara taavalu soqutigilaaruttuinnartoq suli massakkumut annertusigaluttuinnarpoq soqutiginnera. Immaqa oqarsinnaavunga inuunera tamaat taalliorusullunga. Tassa nuannaraara rapperneq taavalu iluaqutigisarlugu arlaatigut sutigut tamatigut nikalluarneq imaluunniit inunnik allanik qiimmassaarusukkaanni tassa taalliorneq nuannaraara. Soorunami nipilersukkanik allanik aallaqqaammut inspirationinik ujarlertorujuusarnikuuvoq. Taava kisianni massakkut sooq imaannerusarput, erinni imaluunniit assigiinngitsut qarasanik takkuteriasaartarput. Taava eqqarsaatiginnalertoortarpakka ilaanni soorlu arlaannut siullermik atuarninnut ajoqutigisarnikuuakka sooq kiiorama, taanna takkuppoq, taava malinnaasinnaagunnaarlunga taanna eqqarsaatigaakka. Taava massakkut sooq atuanngiffaarninni iluartorujuulluni ingerlaannaq suliaripallassinnaalluni. Taava sooq imaattaami nipit taakku takkuttut ikkutipallannissaat, suliaripallannissaat, katitipallannissaat taanna uani pingaaruteqartorujuuvoq. Taava imatut taallartaa ingerlaannaq takkunneq ajorpoq, imaassinnaasoq soorlu qaammat imaluunniit qaammateqassit aatsaat qaangiukkaangata, aana taallartassaaq, sooq taamani takkuttarpoq. Nipilersuutaa siulliullugu suliarisarpara, taava taallat kingusinnerussuaq takkussuussinnaasarput tassanngaannaq. Siullermik taalliortaleqqaarama asanninnermut tunngasorujuunikuugama taava tassa taalliara siullerpaaq qimataanermut tunngavoq. Taava taallaqassi pinerput asanninnermut tunngasut sananikuuakka. Taava kisianni aalajangersimavunga asanninnileravallaaqaanga soorlu allamut unukkumi ila, inuiaqatikka aamma paasitikkusuppakka ikiorusullugillu arlaatigut soorlu, soorlu ajornartorsiuteqarpat inuk namminerlu takusinnaanagu taava taallanik ujartuisarpunga, tassunga inummut iluaqutaasinnaasumik imaluunniit. Inuit takusinnaanngisaat namminneq, uanga takusinnaasorigaangakkit, tassa taallanngorlugit allattarpakka imatut sooq toqqaannartumik oqaluutinngikkaluarlugit inuit paasisinnaasaannik. Taava maluginiarnikuuara sunniuteqalaarsinnaasoq inuusuttunut sunniuteqaataasartut taava qujaffigineqartarpunga assigiinngitsutigut. Taavalu una kingulleq taanna tallimanngorneq nuppaat maannami ivinnguarlu atugarput taanna inuppassuarninngaanniit tigulluarneqartoq paasinarpoq, taavalu taanna una tassanngaannartumik takkukkaluarpoq imatut, taamatut takorluunngikkaluarpara taama tigulluartigineqassasoq kisianni paasivara tassa taama torrallassimallugu imatut ilimanikuunngikkaluarakku taamannak taanna torrallassallugu kisianni. Taallat ilai eqqarsaatigilluarnerigit allataasarput ilai eqqarsaatigilluagaallutik taavalu sukkanerusumik sanaat torrannerusarlugit taamatut immaqa oqarsinnaavara. Ajortuut misigissarinngissakka maattut isigissarinngissat toqullit kuttalersimasut kaattukaasarfiit putoorsimasut asanninneq pisiassatut inissillugu meerarlugu portitut perorsarlugu nunarpullu putoorum putoorlugu pinngortitaq uuliamik kuillugu aqutsisuun tatigissanerpagut qangatut ataqilissanerpugut kalaallit ikiliartulerpugut aningaasanik akiligassaqarpugut apeqqut namminersulissanerpugut arriitsumik ingerlarusarpugut nalunngilarput aporfeqartuarpugut kisiannili nukissaqartuarpugut. Kalaaleq qununani avalaqaaq tunuani nunami nulia. Nerisoqarnga aamma erloqinartumik ernumaqaaq silarsuarmi anasakkortumik qanngutoqaaq imarsuarlu portusunik nanammallioqaaq nunaqarfigisaallu kaattoqaqaaq neriuutituallu piniartutoqaaq angakkorlu toornilluni aallartinnaqaaq samanersuaq inuussutittornarsunga qangalersuaq imaavutit orningaqaaq ikiortigut paariuk ernituara nerisassanik tunisigut pillaqinnata inuniarsarivugummi naalliuteqarluta piniartaraluarluta susartuarluta annaasaqartuarluta nikallortarluta uumarusulluta piniaqqittarluta. Naak ataqqeqatigiinneq, naak tatigeqatigiinneq. Aperisariaqartarpugut sumilluta anguniagaqartaraluarpugut unilluta. Puiserpuivoq puigami toquvoq inuunerput tamanattumik oqaatigalugu akornatsinniippummi pissusipalaat allaat inoqatummataralugu qaqitaqarpoq torratumik akerlilerlugu angusaqarsinnaanngitsoq inernilerlugu akisinnaanngitsoq pakilernilerlugu. Sooq aamma taama pillugu ikioqatigiitta ingiaqatigiitta oqaaseqangali uteqattaarpagut soormi taava paasinngilagut anguniakkagut qangalili angunngilagut. Tusaajuit qilatikkaatuarneqarnera. Kalaaleq nunaminut qinorpalunnera. Tusaajuit qilatikkaatuarneqarnera. Kalaaleq nunaminut qinorpalunnera. Una nunatsinni ajornartorsiutaalaarami soorlu CD-liorniaraanni imatut nunani allanitut aningaasarsiutigineqarsinnaanngilaq nunatsinni. Taava immaqa taanna akornutaanerparunaaq nunatsinni taamannak rappi imaat siammarsarnissaanut. Taava kisianni nalunngilara inuusuttorpassuit amerlasoorpassuit rappertartut rappimik immiussisartut. Taama uanga nammineq taamannak aallartinnikuuvunga soorlu MP3 ingerlaartorusaaginnarlugu. Soorlu aamma massakkut imatut ingerlaartitsiunnaarnikuuvunga uanga massakkut takorluugutta saqqummersitserusuppunga siunissami. Taavalu piareeriartorpasallugu kiisami ukioqassit. Taava ila taavalu qanittumi allaarsallunga SoundCloudimut ilioraasaama immiussannik. Taava naluara suminngaanneernersoq una allassimasuugunnut, immiussakkagut nuannerpallaaqaat qaffasinnerusumik nunarsuatsinnut siammarsarniarlakka imaaliuinnassagutit tassa siunnersortippunga, qaffasinnerusumik immiussakka siammarsarniarukkit, tassa akiliillunga siammarsarsinnaallugit soorlu nunarsuarmi ammanerusumik tusartillugit soorlu taamatut. Taava immaqa tassa ajoqutaaginnarpoq nunarsuatsinni ilaa imaakkamik, soorlu USA-mi immiussineq taava Worldwide-imik CD tunineqassaaq taava taanna immiussisoq oorisiutigisarpaat annertoorujussuarmik. Taava nunatsinni imaakkami nunatsinniinnaq taavalu immaqa Danmarkimi. Soorlu taamatut. Nivi Nielsenikkut eqqaassanngikkutsigu soorlu tamakku ilaa Danmarkimi nunani allanilu attaveqarput. Taavalu tamakku assigiinngitsut. Taava nunatsinni taanna ajornartorsiutigilaannarparput, immiussiviup uku nunatsinniinnaq saqqummertarmata. Rappip oqariartuutiga ilaa una tassa Soul Breakdancemik rappimilu oqariartuutaassigipajaarput, qanga USA-mi 80-ikkut aallartinneraniugunarpoq, Toqorattut amerliartuinnarmata taava rappimi akaqartuuttarnerat pinngoriartorpoq, taava toqoraannerit annikilliartorlutik. Taava tassanngaanniit rappi oqariartuutigalugu oqaatsit sakkortuut, soorlu annissuullugit inuk oqaluullugu taamannak unataqinagu, toqoqinagu imaluunniit. Taava kisianni nunatsinni imatut taamannak ilaatungaanngilaq, kisianni malunnarnerpaasarpoq soorlu ajornartorsiutitik imaluunniit inuit allat ajornartorsiutaat. Tassa takutinniarluni piviusoq rappi iluaniippoq. Imatut tunuarsimaartuarneq ajorpoq taalliornermi, piviusoq toqqoqqaneq ajorparput, tassa piviusoq annattarparput, uagut isitsinnik takunikuusagut, tusartakkagut suut tamarmik isertornagu siammartittarparput. Sooruna? Tassa inuit aamma uaguttaraaqarmata allat ilaa paquminannginnami sumi massakkut piviusoq killiffipput. Paquminartut immaqa nunatsinni amerlanerit soorlu, tassami aamma uittariaqaratta aamma kalaallit piviusut imatut qimarratigiinnaqinagit, qiviarsinnaalertariaqarpugut tamakku piviusumut tunngavilluta. Immaqa meeraaninnut utissimutta soorlu tallimanik ukioqarlunga aallartippara tassa hip-hoppi. Taava tassanngaanniit aamma timersornerit assigiinngitsut meeraalluarlugit aallutaalerpakka, kisianni imatut taalliorneq meeraagama soqutigisarisimanngilanga, titartaaneq timersornerlu taakku aallutaarakka. Taava aatsaat inuusuttuanngormat taalliorneq takkuppoq, taama soorlu isiginnaartitsinerit aallutaasorujuunikuuakka uaajeerneq assigiinngitsullu. Taava timersortorujuullungalu taava massakkut aatsaat taalliorneq 17-inik immaqa missaani ukioqarlunga taalliorneq takkuppoq. Taava suli massakkumut qitippunga isiginnaartitsineq nuannaraara. Tassa taakku meeraagama aallutaanerugaluarpakka. Suu, aallaqqaammut tassa hip-hoppiinnaanikuuvoq imatut breakdanceiunani ilaa hip-hoppiuna aalajangersimasuunerugamik soorlu sananeqartarput qiteriaatsit, soorlu titartaagaanni alliartortut imaluunniit illu titartarlugu soorlu kusatsikkiartuaartut soorlu taamatut. Taava breakdancemi imaannerusarput toqqaannarnerusumik tassami taamungaannaanngitsoq kisianni soorlu unammilluni tassa nammineq piginnaasaq malillugit qitilluni. Taava tassanngaanniit ingerlarusaarnikuuvoq qitittarnera qummut soorlu taamanikkut, qassimi 9-miugunarpoq franskit maanga tikeraarput taavalu filmiliorumalluta, taava Frankrigimi aallakaatinneqarsimavoq taanna qitinnerput maani. Taava takutitsillattaarnikuuvugut taavalu ukioq naangujoq aamma qasserpiaanerput eqqaamanngilara aamma tassani aamma qitimmik takutitsilluta. Taava massakkut imatorsuaq Ilulissani maani periarfissaarpiannginnami soorlu qitinnerup tungaatigut arlaannik sungiusarfissanik. Taava arlaatigut nuannisaraangatta imerniartarfinni massakkut qitittarpunga. Soorlu qitinneq amigaatigisarpara soorlu adrenalini ilaanni takkuttarpoq nipilersuutinik aallaameeqatigut tusaaguma kisianni tassa qitikkusulerlunga tassami. Timimma amigaatigisarpara qitinnissaq. GU-mi ilinniarninni tassa aallallattaasarnikuuvunga assigiinngitsunut soorlu 2008-mi Arctic Winter Gameserluta Canadamiippunga taavalu 11-miunngikkunik 12-imi atuarfitsinninngaanniit GU-mi toqqagaallunga Letlandiliarpugut. Soorlu tamakku assigiinngitsut angalanikuujussuit taava qitittartunga soorlu paasigaangamikku qiteqqusarpaannga imaluunniit taava immiussisartunga paasigaangamikku aamma tusaamasarpaat. Soorlu tamakku assigiinngitsut taava isiginnaartitsinerup tungaatigut imaattussaguma, 2010-mi Ujarneq Fleischerip filmiliaani peqataavunga imaattoq Ikuala Zeeb taamatut qulequtalik. Taava massakkut taanna suliarpaluppara. Soorlu tamakkuarpassuit assigiinngitsut misiginikuuakka. Taava ukioq 2012-imi, naamik 13-imi, Richard Nielsen qallunaaq isiginnaartitsinermik aaqqissuisartuminngaanniit aperineqarpunga idrætshøjskolerlunga isiginnaagassiaanik peqataasinnaannginnersunga, ilinniartitsisutta siunnersuutigisimagamigit. Taava tassaniipput Europaminngaanniit eqqumiitsuliortut assigiinngitsut naapittussaapput taavalu Taanna isiginnaagassiaq ataatsimoorluta suliaralugu, soorlu erinarsornertalik, qitinnertalik tamakku assigiinngitsut. Tassa nuannertorujuuvoq taamannak aaqqissukkanut qaaqquneqartarluni. Taavalu nunami allamiuni taamani soorlu suleqateqarluni soorlu Portugaliminngaanniit, Estlandimiit, Englandimiit tamakku soorlu assigiinngitsorpassuit taakku suleqatigalugit tassa taanna Kulturskibet 1864, tassa tassami peqataavunga. Umiarsuarmi takutitsivugut, tamakku qanga sorsuutaasassuit umiarsuit taamaattumik qaavani tassa isiginnaartitseqataavunga rapperlunga, tassa nuannertorujuuvoq taamani misigisaqarluni. Siunissamimita qanoq pilersaaruteqarpa? Una ukiorminngaanniit ilinniarfissuarmi aallartittussaavunga. Taava taanna siumut takorloorsinnaavara tassa qilanaarpunga aallartinnissinni taavalu periarfissanik soorlu allatigut soorlu Nuummiilernissara ammaassooq timersornera soorlu qaffariaqqissooq, taava immaqa nipilersornera aamma immiussisarnera qaffariaqqissooq, soorlu taakku takorluulerpakka taavalu kammalaatigisakka soorlu taakaniittut aamma takunissaat qilanaarakkit soorlu Ujarneq Fleischer soorlu imaassinnaasoq, isumaqatigiinnikuugatta arlaatigut naapeqqissagutta filmiliaanut peqataaqqissallunga. Soorlu tamakkuarpassuit qilanaarnarput siunissami pilersinnissaa taavalu una qangarsuarli inuusuttuarlungali takorluugaara CD-mik pilersitsinissaq, saqqummersitsinissaq. Aamma taanna soorlu qalliartorpasittoq tassa piareersarnikuuvunga sivisoorujummik taavalu immaqa marlunnguit taakku massakkut taallat suliarakka ulikkaarutissat. Soorlu tamakkuarpassuit qilanaarnartorujuupput. CD-liussaagaluaruma siunissami qulequtittussaavara inuunerit suli qaamavoq. Tassa taanna oqariartuutigisarpara pissutigalugu, ila ukiuni kingullerni nunatsinni imminortartut taava toqusartut assigiinngitsutigut amerlalaartut qaffasissorujuuvoq nunatsinni. Taava taanna annikillisoorlugu massakkut soorlu taallat amerlalaarput suliarinikuusakkit inuunermut tunngasut. Taava immaqa tassa oqariartuutiginerpaasarpara inuunerit suli qaamavoq tassami, imatut apuinnartuarneq ajorpoq, uniinnartuarneq ajorpoq, putuarpassuarnik ulikkaarpoq, aqqutissanik ulikkaarpugut tamatta qanorluunniit unittoortigigaluarutta soorlu ilinniarnerup tungaatigut ingerlaqqissinnaanngilaq, soorlu eqqarsaaterarpassuit taamaassinnaanngilagut, peerlugit putuaqqanik, saguffissanik arlaannik ujarleritsi taava ingerlaqqissuusi aamma pikkoriffiit nammineq soorlu pikkoriffiit nammineq ujarlugit ujartorlugit nassaarigaanni arlaatigut uninngaannaqinani ujartorlugit apersorluni arlaatigut ikiortillugiluunniit tassa alloriaqqittoqarsinnaavoq taamannak tunniutiinnaqinani ingerlaqqittarpugut arlaatigut aamma nunatsinni qanorluunniit massakkut killiffitsinni matooriinnaqinata putuaqqanik, nutaanik putunik ujarlertariaqarpugut.